duniyat dase onorá dekór, hás gorí Arkan Rohingya Salvation Armyr mehénnot. Arkan Rohingya Salvation Armye dase Arkanor zobinor mazé Mog bagi hoó de íbaré siríf mare de, honó pablik hoó de íba no mare. Yián ítarar kitabor mazé yó nái, ítarar kanunor mazé yó nái. Zuún Arkan Rohingya Salvation Army asé, uún musúlman. Añárar musúlmanor dórmor mazé, kitabor mazé, hádisor mazé, Kuranor mazé nái de ki pablik maronnan. Te yián dase ítara honódin no goré endilla ham. Yakkán. Ar dase Mog bagi ókkolé, édinna onorá beggúne deikkó, fottí hóboror mazé fúinno, Narenjara niusor mazé Ruáingga koum loi milibólla, Ruáingga koumoré endilla Arkanor mazé zedún koum asé, fottí koumoré fúl hók dibou buli hoói, Narenjarar mazé zibá Pasuka buli hoiyóre Mog bagir hotá hoibór zimmadar asé de íte boyan goijjé de onorá fúinno. Arkanor mazé zedún koum asé, fottí koumoré añára hók di zaiyum. Endilla Arkanor musúlman zibá asé, íbaye añárar iín mane na, yián añáráttu bicí ferecanir mazé. Toi Arkanor mazé ekku borabor beggúnor hók, beggúnottú miliyóre zedún koum asé, edúnottú miliyóre dase Arkanor hókkoré luwa foribó, mukabela gorá foribó. Te endilla endilla hoiyóre hóbor ókkol leikké de onorá deikkó. Ín dase becók Arsar báiyainde dekér, endilla Arsar dase ziín siyasi polisi goré de báiyainde dekér, ítara ín fúner, ítara ín dekér ó. Gorédde mojbur hone? Arsaye gorédde. Haré? Mog bagiré. Házir nabinná duñrai duñrai maredde Mog bagiré, honó pablik honódin no mare e foijjonto, honódin uggúa yó. Ín zani de tolla buli hoóidde. Mog bagiré duñrai duñrai maredde yíanolla buli, yá buzí faijjé de Ruáingga koumor tú dase asóli morotfuain asé de yían yá Mog bagiye buzí faijjé. Te hétolla aziya dase fura Arkanor decíttare dase elan dedde ki, beggún añára uggúa fura koum zeto dóilla zat asó beggúnoré hók borabor di zaiyum. Beggúne miliyóre Arkan dase azad gorí, en hoiyóre Narenjarattú Kainsuka zibá asé íte hoiyé de fúinno né? Ín kiyólla hoiyé de? Yar age noóite Thuaime Naing zibá Kuramara Naing asé, íte keén keén hoóil? Añáráre, añárar tole kura ziín musúlman ókkol asé, éilla no hoó, zetúnot mone hoó étunot niyala hái fare, ítararé añára ín giyóddo no gorí. Te ar ítararé mani gulam hísafe rakíyum de añára, gour hísafe. E decór ítarattú honó hók nái, ítara e decítta noó, ítara hontí hontí aiccé de hodin hotá ókkol hoiyé. Te aziya ín beggínoré eriyóre hotá yián kiyólla hoór? Beggúne mili añára dase Arkanor azadi loi. Añára dase zedún koum asé beggúnoré ekku borabor hók di zaiyum. Ín kiyólla hoódde mor báiyain? Honó habosodde holomolla hoódde noó. Statement lekódde, interview doódde, ínolla hoódde noó. Ó mor Ruáingga báiyain ókkol, zattú duáñt bol nái, ítar honó ham nái. Ítar hotá yó honikka no fúnibo, ítar insáf ó honikka no dóribo, no goríbo. Yián mone raikkó. Aziya Arkanor zominor mazé Mondu hoó de yián, aziya hotodin óiye, elan ká gorí no farer. Añára Mondu guñça loi félaiyi buli hoi, Mondur mazé yá honó zagar mazé Mog bagi tái farer né, honó gáñthir mazé tái farer né, honó therakor mazé therak mari tái farer né, honó gáñthir mazé dhoóñr goríyore táki farer né. Mog bagi hoó de íba, tin zon Mog bagi zodi farar mazé aiyé de óile, sair fañs zon fúañti Ruáinggar fuain ané. Cangmani aái ká no farer, garí loi honómikká solafira gorí ká no farer. Mog bagi maille mottor pablik maijjé. Mog bagir mazé maiyafuain nái házar házar, onorá no dekó. Te endilla Mog bagi maijjé mottor pablik buli hoiyóre dase sibiliyan buli hoi hóboror mazé tulí diyé 6 tarikor din. Endilla Mog bagir manúic maille mottor sibiliyan maijjé buli hoi hóborot tulí diyé. Ín no buzó né mor báiyain, polisi. Duniyaittú basibólla, duniyaittú ar dase Ruáingga koumor uore elzam lagaibólla dhoilla bodhoilla siyasi ókkol gorédde. Te ín loi onorá tension no goijjó. Ar zedin hoibó houk Mog bagiye. Ín hoibólla, Mog bagir loi milibólla, Mog bagir loiyóre dase ziín niki añárar hoór fúl hók dibo, Mog bagir loi miliyóre dase larái goríbolla hoór zedin hoór eriya. Ín hoibór thaim íba fúrai giyé goi. Guzara hua zamana aata nahi dobara hoó de, yó dase endilla wa. Yar age Ruáingga koume, ARSA ye hoó, Ruáingga koume hoó, añára tuáñrar fúañti, añára tuáñrar bái bái, añára tuáñra loi aijja eto sot bosór de, añáráre tuáñra eilla zulúm ká goródde, añára tuáñra loi miliyóre goríye na, ín boóut hoói saiyé. Mog bagi hoóde íba, ítarattú zottó duáñt bol accíl, ín honó kessú no fúne. Buijjó né? Te aziya Mog bagittú zottó beggín háribor thaim aiccé roór. Mog bagi laráir mazé hárer, hárer. Mog bagi, Mog ókkol éilla fara sári zagói forer. Mog ókkolóttu yá háribor zottó, Mog bagi ókkolóttu zottó yá háribor thaim aiccé roór. Ruáingga koumor loi milibálla elan gorédde néki Narinjara niusor mazé Pasukkaye. Ruáingga koum hoóde íbattú ar háribolla honó kessú baki nái. Ruáingga koum hoóde íbattú háraibólla fara, gór, bari, sommotti, don, doulot, fuain, hoicca fuain, mastor, mouloi, ín beggín háraibólla ar kessú baki nái. Beggín mani Moge zedin gorá foré ín beggín gorí félaiye. Mog koum zibá asé, Mog bagi zibá asé, íbaye beggín gorí félaiye, honókkán baki no raké. Ruáingga koumor kessú no raké. Toi yá Mogor háribor thaim zettó aiccé, yían zettó dekér, Mogóttu zaibói de ín beggín dekér, Mog mari ókkol, Mog bagi ókkol zettó thal thal morer, toi yá néki Mog bagi elan gorédde Ruáingga koum loi milibólla. Íba thaim fúrai giyé goi. Hotá buijjó né? Toi Arkanor zominor mazé noóite Mog bagi hoóde íba táa foribó, noóite ARSA hoóde íba no táa foribó. Yáto ba Mog bagi hoóde íba no táa foribó, yáto ba ARSA hoóde íba táa foribó. Yían be asé de rasta. Kiyá? Ruáingga koumoré zulúm címar baáre zedin asé, ín beggín gorí félaiye. Endilla ar kessú Ruáingga ókkol beci guzorer. Hoóde folana farar mazé no zaité hoó ARSAre. Eçe hoóde Mog bagi asé, añára farailla manúic asé. Eçe no zaité hoó. Fara yíanottú nili zaité hoó. Gurúfor mazé boyan gorédde. Házir nabinna ARSAre galali goró. Te ARSAre de asé tuáñra dómki dódde néki bidecór mazé tákiyóre galali gorí gorí. Folana farar mazé no zaiyó, eçe Mog bagir fúañti añárar maa bóinain ókkol gúnzar táker, eçe no zaiyó, eçe mukabala no goijjó. Ín tuáñrar hók no bone. Arkanor zominor mazé 2016 óite ítara zan hárai hárai, ítarar maa bóinain hárai hárai, Bangladecór mazé ítarar egana guccí RSO-ye mari féler, ke ARSA gorédde tálla bóli, Bormar mazé yó mari féler, endilla Mog bagiye faile ítararé marer, endilla zulúm hái hái Arkanor zominor mazé tíyaiyóre morotfuain boni táikke dé, e Mog ínoré maribólla, Mog bagi ínoré maribólla. Buijjó né? Toi tuáñrar hók no bone dé ki folana zagat no zaiyó, eçe añárar maa negodde, añárar Mog bagi fúañti asé, yíanor mazé no zaiyó, yíanottú lori zaité hoó, nili zaité hoó. Bangladecór zominor mazé tuáñrar maa nek zun RSO ókkol asé, ín loiyóre ARSAr de asé fuórottú faní háiye de íbar uddú mari félodde no né. Aziya 3 din dára ARSA bóli hoói de asé, Thénghalir kemoré sairó háttú gíriyoré Bangladecór fulicóre aní faára uwa goráide tuáñra marodde no né. Larái goró fán gorí. Toi tuáñrare honó ARSAr torfóttu honikka mana goijjé né? Thénghalir kemottu niyeli zogói, añárar maa bóinaindóre no maijjó, ín añárar Ruáingar maa bóinain, honó mana goijjé né? Tuáñrar issá mutafek maror. Yad asé mor mocuwara endilla óilde, ziín néki RSO-r nosól ókkol onorá ódode Arkanor zominot faiba, ín loiyóre de asé kessú juwaf ókkol onorá hás gorí ziín Arkanor zominot ham goródde báiyain ókkol asó, íinor les, íinor de asé fatal, íinor gujja, íinor aga, Bangladecót ziín néki RSO hó hó de asé koum maredde asé, ar bidecór uçánor mazé boói boói, foreyan hácor mazé boói boói de asé dhoóñr dhoóñr gal mari mari ARSAre galali gorídde asé. Íinor mazé, íinor 14 guccí, háñt guccí, 15 guccí Arkanor zominor mazé honó nosól asé né soóna. Íinor háta kessú de asé sébok ókkol di faron yían bicí behétor óibo. Ar de asé honó rasta nái. Noóite RSO bóli hoói hoói aziya de asé Bangladecór kemor mazé zeéngorí manúic ókkol marer. RSO hoóde íbaye. حسبي الله ونعم الوكيل. Toi dua goijjó mor báiyain, hotá yó bicí ói giyé né. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Arkan Rohingya Salvation Army hoóde íballa fottí uggwá Rohingya báiyainde dua goríba. Te ar de asé 9 October aiyér, onorá toiyari goríba.